RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 1, a neu 40 pan 45 ciang. Miphak khat Jesu kiangah pai a, a mai-ah kukdinin, "Topa aw, ut peuh lecin nong siangsak thei ding hi," ci-in a thum hi. Jesu in hehpihhuai sa-in a khut zanin tuapa lawng a, "Ka ut hi, na siangtho in," a ci hi. Tua khit phetin phaknatna in ama tung pan paikhia a, a siang pah hi. Jesu in tua pan ama paikhiasak a, "Hih thu kuama kiangah gen peuhmah kei in. Ahi zongin siampipa kiangah pai inla, va kilak in. Amaute in a theihna dingin Moses thupiakna om bangin biakapna na pia in," ci-in khauhtakin a sawl hi. Ahi zongin tuapa paikhia-in suakta takin tangko a, tua thu a kizelsak hi. Tua ahih manin khuapi sungah Jesu a kilangin lut thei nawn lo a, khuapua lamah a om hi. Tua hi napi-in mun khempeuh panin mihonte ama kiangah hong pai uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah kong it thuzi nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Marku a lian 1, a neu 40 pan 45 ciang ahi hi. Hih sungah bang thute i za ding hiam cih leh, miphak khat Jesu kiangah hong pai-in khukding a, "Topa aw, hong damsak nuam peuh lecin nong damsak thei hi," ci-in a thum hi, cih kammal i za hi. Tua bek tham lo, Topa Jesu in ah hehpihhuai sa-in amah na khut zanin lawng a, "Nang kong damsak nuam hi," a ci hi. Thakhat thu-in a phaknatna bei a, a damsiang hi, cih thu i za hi. Tuni hih Lai Siangtho eite phaknatna tawh kisai tulai-in ah eite in ah kimukhol nawn lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho lui sungah nidang lai-in ah phaknatna a neite pen a siangtho lote hi ci-in kiciamteh a, kuamah in ah kipawlpih ngam lo hi. Zong kilawng ngam lo hi. I kimpam ah zong kikoih lo hi. Kineu et hi. Kipampai hi. Bang hang hiam cih leh hih phaknatna in ah khat le khat kilawh thei a, khat le khat a kithuh thei. Tua bek tham lo in ah hih phaknatna neite in ah a paina khempeuh ah mite a lawh loh nadingun, mite a thuh loh nadingun ah amahte le amahte a siangtho lo ka hi hi cih awng in ah mite lakah a kihel theih lohna uh, a siangtho lo, siangtho lo ci-in ah awng in ah pai uh hi. Ahih leh Topa Jesu in ah hih mite in a kithuahpih ngam lo, mite in a lawng ngam lo, hih phaknatna neipa Topa Jesu in ah hehpihhuai sa hi. Bang hang hehpihhuai sa hiam? Amah in ah mite in kithuahpih lo, natna nei-in amah a lungkia ding, mite in pampai, tua pen Topa Jesu in ah deih lo a, kong hehpih hi, hehpihhuai sa hi. Tua bek hehpihhuai sak bek tham lo in ah hih phaknatna neipa i kiniamkhiatna tawh a khukdingnate phawk lehang, amah in Topa Jesu tungah upna le muanna bangzah takpi in nei hiam cih pen i phawk a, tua ama i upna le ama i kiniamkhiatna tawh kituakin ama i deih theih thupha ahi dam siangthona zong Topa Jesu in pia hi cih pen eite in ah tuni Lai Siangtho sungah i za hi. Ahih leh tulai-in ah nang le kei a ding phaknatna hi nawn lo in ah, bang in ah kei mite tawh kigamlasak hiam? Mite in bang hang pampai hiam? Mite in bang hang neu muh hiam? Mite in bang hang neh ngam lo hiam? Cih pen eite in kingaihsun ni. Tua i thei a, eima i mawhna hang maw, Mawhna in zong mite lawh thei hi, mite thuh thei hi. Ahi zongin ah tua mawh nei i hih lam i kithei leh Topa Jesu kiang belin Topa Jesu in mawhmaina hong pia thei hi cih upna le muanna takpi tawh Topa Jesu khephungah pai-in mawhmaina i nget ding tuni Lai Siangtho in nang le kei tha hong pia hi. Hebrew Lai Siangtho a lian 3 a neu 7 pan 8, 15nate sungah bang na gen hiam? Note in Pasian aw na zak uh leh na lungsim uh na khauhsak nawn kei un, a cih mah bangin ah eite in ah i thanemnate thei-in tua i thanemnate hangin ah i lungte khauhsak nawn lo, mawh nei mi i hih lam eite le eite kithei-in Jesu i khephungah i pai ding, Topa Jesu kiang i zot ding, Topa Jesu in deih hi. Nang le kei hong sam den hi. Tulai eite i phaknatna in bang hiam cih leh mawhna ahi hi. Hih mawhna in ah khat le khat kithuh thei hi. Hoihna kithuh nading, hoihna kilawh nading pen haksa mahmah ahi. Ahi zongin ah siatna le gamtat hoih lohnate pen kilawh baih mahmah hi. Tua zong eite a ding natna pi khat ahi hi. Pumpi natna hi lo in ah kha lam natna ahi hi. Tua kha lamah dam siangthona i neih nading, kha lam dam siangthona hong pia thei Jesu khephungah kiniamkhiatna le upna takpi tawh, Topa aw, na ut leh nang ka mawhnate nong maisak thei hi, ci-in ah i nget ngam ding tuni Lai Siangtho in nang le kei tha hong pia hi. Tua bek tham lo, tuni Topa Jesu in ah a kipampai, a kineu et, daipam ah a kikoih mite ahi zongin Topa Jesu in it veve hi, ngai veve hi. A gamla pan bekin ah itna lak hi lo in ah ama kudai in ah tua a hehpihhuai mi, a genthei mite sungah lutin, lawngin, omkhawmin, nekhawmin, dawnkhawmin a om hi. Tua Topa Jesu in nang le kei zong tuni amah dan mah in ah a nungta ding deih hi. A gamla pan ah itna phone khawng tawh kigengen, Messenger khawng tawh kigengen, internet sung khawng pan ah, Facebook tung khawng pan ah ki-itna kilak ding bek hi nawn lo ding in ah, eite in ah eima kudai mahmah in ah a dam lote, mawh nei mite kiangah hawh in, Pasian tungah a up theih nading, Pasian lam zot theih nading eite in i makaih zawh ding tuni eite khat khat tha kipia hang. Mi phakpak dan mah upna nei ding, kiniamkhiatna nei ding, hangsanna nei ding, hoihna langah hangsanna nei ding hi a. Hileh eite in ah kha dam cidamnate kingah in pumpi cidamnate hong kingah ding hi. Note in ah tuni Pasian thu na zak uh leh na lungsimte uh khauhsak nawn kei un, a cih mah bangin ah lungsimte khauhsak nawn loin kiniamkhiatna tawh Topa Jesu a bel dente i suah nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha pia ta hen. Sa mah in, i na la ding sang hawmthawhna tamzaw zel. Ken zong hanciam lai-in zani sang ka hoihzawkna, kei thalel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei ing. I hihna mun khat peuh pan kipan khia in, thusia sang thupha telin i na mitsuan ni. Na pukhak zenzen hang la sepzaw nang tha nei ing. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Ecumenism, Khristiante kipumkhatna. Pasian sungah kong it Zosuan u le naute aw, melmuh loh tongluan Zomi Service RVA panin dam maw ci-in vai kong dawn masa hi. A hoih i Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni-in Khristiante kipumkhatna tawh kisai-in Khristiante kilungtuak a matutna cih thulu tawh keimah Sia Banat Lian in thu kong kuppih nuam hi. Zo vuntawi lia le tang sanggam u le naute aw, i Khristian nuntakna thupisakin bul let ciat ni. Ki-it kilemna, kithutuahna munah Topa om ing a cih mah bangin a kilem a kithutuak pawlpi satkham in ama sikkeu pakan ding zonna hang tawh Pasian omna mun a satkham sia pawlkhatte tungah Pasian in hih bangin a ci hi. Amaute Pasian in a gilpi uh ahi hi. Philippi a lian 3 a neu 19na sungah Misiangtho Paul in kiciantakin a hong gen khin hi. Pasian thuzui takpi a, Kha Siangtho Pasian a nei takpi mite in a pawlpi uh phungvuh bekin gah tampi tak a gah behsak nadingun vaipuak a nei uh hi. Topa kammal sungah note nih bang thum bang kithutuak a thu na nget uh leh note laizangah kei ka om hi ci-in Mate Lai Siangtho lian 18 neu 19na sungah Topa Jesu in kiteltakin hong gen khin zo hi. Tua ahih manin ei Khristian thuzui mite kilungtuak taka mapang khawmin i masuante i tutzawh theih nadingin hih thu nam ngate tawh tha i lakkhop ding ka ut hi. Khatna ah lawptakin kipumpiakna. Kipawlkhopna khat peuhpeuh ah nasepna munte ngimna ngaihsut, masakna gelkholhnate i neih khit zawhteh thalawp thangah taka na a sem mite, lunggulhna lian a nei mite ama pai-in a sep a bawlnate tangtun hamtang uh hi. Lungsim takpi tawh hoihtakin thu ngaihsut khit zawhteh na khensatnate hangin na daupai dinga na tangtun pah ding hi. Supkhak ding lau-a summet bawl ngam lo pa cikmah hunin a hauh ngei loh mah bangin meidawi in mun khempeuh ah na ma hong bingsak ding hi. Bawlung suihpa in a lawmte suihkhak ding a lau manin a suih ziahziah ngam kei leh cikmah hun ciangin gualzo ngei lo ding ahih mah bangin nasepna mun khat peuhpeuh ah lawpin hangsan tak kipumpiak ding thupi-in kisam pha mahmah hi. A nihna, nasep hakatin thupisak ding. Mi thupi a kicite in a neng khat nangawn thupi bawlin gamtat luhek zia ding uh hoihtakin gelkhol masa phot uh hi. Nasem nuam lo a thadah mite ma pai cih a om ngei loh mah bangin mihaute na gawtna hang tawh mizawngten hauhlawh tuan ngei peuhmah lo uh hi. Na leitawi tawmsum in zong na lung hong nuamsak zo tuan lo ding hi. Nasepna khatah na khelhkhak leh theihna le khelhkik nawn loh nangin siksan khatin nei pah in. Sang naupang khat in mipil mahmah khat suak nuam napi-in laisim hanciam het kei leh piang thei ngei lo ding hi. Mister Henry Ford in hahkat semsem lecin na kampha in na dau a pai semsem ding hi, a cih mah bangin hanciamna khat peuhpeuh guaksuak ngei lo uh hi. Nasep hahkatna in na lungsim hong nuamsakin na maban hong zosak ding hi. Nasem kician mite uk kul lo, makaih kul se lo hi in, a hun manin thu khual uh hi. A kisawl bangin sem zo in a maitai den uh hi. Tua bang dana omna a hangin sepna bawlnate thupisak a, a hahkatna hang ahi hi. A thumna ah gamtat luhekna. US te kumpi masa pen ahi Mr. George Washington in gamtat hoihna suangin angtanpih hi. Makai khat a kigensiat ciangin a gensiaten a phak lohna a om man na hi thei gige hi. Makai semsem leng gensiatna hong tam semsem ding hi. Ahi zongin lungduai takin thuaksiam lel ding thupi hi. Siamna le gamtat hoih hong tonkhawm dinga, siamna in gualzawhna hong tun dinga, gamtat hoih in hong gualzosak ding hi. Mr. John F. Kennedy in thu le la deih bangin a piangkhawm loh ciangin mi khat siamna kilang zo pan bek hi, a na ci hi. Tua ahih manin mi khat i siamna le hoihna a kici thu in gamtatna panin hong kilangkhia hi. Nungzuipi Jakob in gamtatna om lo upna a si hi. Jakob a lian 2 a neu 17na a cih ciangin upna gamtat luhekna hoihte bangzahin thupi a kisam hiam cih thu hong phawksak hi. A lina ah ngahna sang piakkhiatna hoihzaw. Gualzawhna i cih in a haksa hi lo a, tai kidem mi na hih leh na thaneih khempeuh deihtak san inla, lungsim takpi tawh tai veva lecin na gualzo pah ding hi. Tua hun tak ciangin mi thupi na hihna hong kilang pan dinga, na lungsim sungah khamuanna na nei pan ding hi. Midangten makai kician khat in hong mu dinga, hong muang pah ding uh hi. Na tungsiahten hong zahtakin na nuaisiahte in zong hong thupi bawl ahih manin, palai a kici tung le nuai a khuituah kik na suak ding hi. Mi khempeuh in a nasemte uh thaman zahval pia nuam lo uh hi. Nasemte in zong tua mah bangin a gamta pah lel uh hi. Nasemte in hong lametna sangin a tamzaw piakzawh nangin hanciam in. Tua bang na hih leh na dau a pai dinga, na ma hong vang ding a, tua a gina lo thunengno khat hangin gualzo-in na lung a dam dinga, piakkhiatna i manphatna thu na tel pan bek ding hi. Lai Siangtho sungah Topa kammal in ngahna sangin piakkhiatna ah thupha omzaw hi, cih Topa kammal phawk gige ni. A ngana ah hanciam in angtanpih ni. Mihingte in nuamsa-in mavangin daupai-in nuntak ding baihsa i kitam het kei hi. Hong thanemsakte khempeuh nawlkhin zo-in upmawhna hong bat loh haksat hun ciangin na paina lampi tawhbeh semsem zaw in. Tawpsan ding ngaihsun kha kei inla, a kawi a mam na phutkhak bangbangin lungduai takin mapang in. Pheiphung suanin manawt ding kisam hi. Tupna nei mite in a gualzawh dong uh hanciamin mapang tentan uh hi. Tua ahih manin tutak hanciam tak nasep bangbang zing ciang a dingin sumgum le gam nei na suak ding a, na sepna tungtawnin na angtanpih ding hi. Limsuai siampa in a limsoih a hoih pen ahih theih nadingin a siamtawpin gelin sun thapai-in a zutzut mah bangin eite in zong sepna khat peuhpeuh ah lawptak hahkatin kipiakhia-in hanciam peuh lehang matut zawhna i ngah bek ding hi. Mr. King James in ah kongzing lampi phiat mite zong limsuaite mah bangin belhtak nasep ahi hi, a cih mah bangin ei mihingte sunga om Topa hong piak hehpihna thupha hang tawh na khempeuh ah septheihna hihsiamna a nei gige i hi a, a kilangkhia baih le a kilangkhia pah lo ci-in a kilamdang bek ahi hi. Sangsia khat in a sangnaupangte thu a dot ciangin a dawng pah sai a om mah bangin damdamin a dawng kik hithiat a om se hi. Khanglui upate in paunak khat na nei uh hi. Nupa kithutuak khat in khua khat tawh kikim hi, a na cih thu i et kik ciangin kipumkhatna, kithutuahna, kilemna, kipawlkhopnate a om theih manin nasepnate zo-in gualzawhna a ngah bang un Salan la-atpa in zong hih bangin a na ci hi. En un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin etlawm ahi hiam? Late a lian 133 a neu 1-na ah a na ci ngiat zen hi. Khangluite in puakkhawm zang nekkhawm lim hi, semkhawm leng kizo baih hi, a cih mah bangun ei Pasian tanu tapate in Topa Jesu deihna bang danin khut kilen khawmin mapang khawm peuh leng i khuavak mite mai-ah tang dinga i Zogam hong pal lun pan bek ding hi. Mate a lian 5 a neu 16. Zosuan Khristian sanggam u le naute aw, Pasian thuzui i hihna midangte mai-ah pholakhia in eite pumkhat bangin Topa gam le ama pawlpi adingin kilungtuak takna i sepkhop leh i mabante tunin a gualzote i hi ding hi. Misiangtho Paul in Philippi khua mite tungah hih bangin a na ci hi. Note in nasep na bawl na khempeuh uh ah thum lo, tau lo, kinial loin na hih un. Philippi a lian 2 a neu 13. Tuni Khristiante pumkhat suahna tawh kisai-in i thulu bulphuh ahi Khristiante lungkituaka matutna cih thulu tungtawnin hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah i biak Pasian in a Kha Siangtho thuphate tawh hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Hong hehpihna kicing pawlpi khat om hi. Tua pawlpi Catholic pawlpi khat bek hi. Note thu hong zui leh RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.